aquí en Seattle, Washington. Fue una de las personas que me dio la chance de poder abrir camino aquí en el estado de Washington, señores, por lo cual se lo agradezco muchísimo a mi compadre Sonido El Negro. Bueno, damas y caballeros, vamos a dar inicio en esta noche, señores. Vamos a empezar a trabajar la música sabrosa, la música que nos manda directamente desde la Ciudad de México. Vamos a tocar un tema que nos acaba de mandar el grupo Los Mateo. El tema se llama y se titula Tal vez. Vamos agarrando pareja, señores, vamos a bailar sabroso la música que se fabrica allá en la ciudad de Puebla. Ellos son Los Mateos. ¡Wow! Ella sabrosa y dice, ella sabrosa y dice, aunque la quiere, es para ti. Ella es el sabor, letra, amor. Ese caso, la banda de Barreto ya presente. Suena, si suena. Hay el saludo para niños bien pipitas y su rojo brazo el de 1000 galones. Ella es sabroso. Ellos son Los Mateos. Ellos dicen. Parece tan solo. Venga sabroso. Hay saludo para la vida suya, para la novia de Leo, para la chinita de los hombres. Oye, tal vez. Para la gente de León, Guanajuato,
oído sea también.